Míaƒe nusɔsrɔ̃wo dzi. Mídi be mísrɔ̃ ale yi ke wowɔna asiklɔdzalẽ alo agbaklɔdzalẽ yi ke míeyɔna le yevugbe me be liquid soap le ʋegbe me. Eʋeviwo mínyo. Ele be míasrɔ̃ míaƒe nuwɔwɔa le ʋegbe me be míate ŋu ase gɔme nyuiɖe nyuiɖe ta. Nɔ to dzi na anɔ efia kpakple be míasrɔ̃ nua. Ne ekpɔ vɔa, adze agbagba be video ya megatsi wò ɖeka gbɔ o. Me kple xɔlɔ̃wo na like ale be ne nya ɖe le asiwò, nya sia nya yi ke ne le asiwò ade ɖe comment section míakpɔ egbɔ na wò. Ta mina míage ɖe eme. Nu yiwo ke míazã akɔ wɔe kple le yi ke míawɔa, mina míge ɖe eme. Ne ebe yeawɔ liquid soap nu gbãtɔ yi ke hiã nye agba yi ke me abli le alo ate ŋu anye bokiti tsɛ faa akple ɖatsi alo ati ɖe yi ke akɔ wɔ enumebublu. Ne ekpɔ woa, ke míayi ɖe ingredient yiwo ke míazã gbɔ. Míaƒe ingredient gbãtɔa eyae nye Texapon alo soap base. Ele wòle nye yi. Eyae ke. Ele abe ami kɔ tsaka nanewo ene adevi ɖe le eme. Ke mígahiã industrial salt alo edze. Ele ya tsɛ le eke. Míhiã booster le enuɔ me. Eya ana be wòatso ƒu. Ke míhiã thickener eyi ke ana be enuɔ míaƒe dzalẽ ato nyuie ɖe. Mígahiã preservative. Preservative eya nye eyi ke alé be na míaƒe dzalẽ be magblẽ kaba o nenye be mazãe kaba o. Ke míhiã perfume yi ke ana be míaƒe dzalẽ aʋu lilili eye míhiã colour be míakɔ dee. Ke ne míwɔ vɔa, bottle yi ke me míade wòanya kpɔ. Bottlewo li hamehame le asie me. Designwo li eyi ke ne dze ŋku dzi na woa, ate ŋu atsɔe. Ta fifia mina míage ɖe eme. Nenye be míwɔ vɔa, measurement wo katã anɔ description box me ta migatsi dzi na measurement o. Mina míadze egɔme. Nu gbãtɔ le be nawɔe nye be woƒe Texapon alo soap base atrɔe ɖe woƒe agba me. Atrɔe eye ahama ale gbegbe be naneke megasusɔ ɖe eme o. Ke ekɔ edze alo industrial salt nakɔ kpee. Ne ekɔ dze ɖe eme vɔa, ne ablu nɛ. Le eme bublu mea, mègatsi dzi ɖe direction yi ke me nablui ɖo o. Wogblɔna zi geɖe be ne ebe yeablu me la, nablu me yi ɖe akpa ɖeka. Susu yi ne le eme koe nye be ne ele eme blui ɖe akpa ɖeka, ana be enuɔ chemical wonye ta la, ablu nyuie ɖe gake wò ya mègatsi dzi o. Ne eblui ɖo akpa ɖeka kaka ɖeɖi te ŋua, ate ŋu ablui yi akpa evelia faa. Ese ɖeke mexe mɔ nɛ o. Adzalẽ yi ke dzie la, akpɔe le eƒe nuwuwu. Ta adze agbagba ablu edze kple soap base be wòablu nyuie ɖe. Nenye be ele bublu nyuie ɖe, akpɔ be anɔ lalã kplokplokplokplo le agba yi ke me ele blu le. Ne edze lalã nenema, wò ya mègatsi dzi o. Kɔ etsi ne na aƒo ɖe edzi. Ne le tsia ƒo ɖe edzia, mègatrɔe ɖe edzi baa o. Bɔbɔe ɖe eme ne aƒoe ɖe edzi blewu kple susu be ne eƒoe ɖe eme baa o zi ɖeka sigba, ana be nuɔ ƒete ta azu dzalẽfu eye manɔ dzalẽa ŋutɔ kpɔ dzalẽfu axɔ nuɔ ƒe ŋgɔ na wò ta. Ana be enuɔ ŋutɔ la, dzalẽa ŋutɔa manɔ kpɔ kple ŋku o. Ta nablui ɖe eme blewu be dzalẽfu maxɔ adzalẽ ƒe ŋgɔ na wò o. Nayi dzi eye nablui be etsie amix kple soap base kple salt yi ke ne edze bubu do ŋgɔ. Dzalẽdɔwɔwɔ asi ƒe dɔe wònye ta ele be nàsẽ alɔme ɖe eŋu akɔ blu me be nu sia nua name nyuie ɖe. Ne menye nenema oa, woƒe dzalẽa mawɔ nyuie ɖe o. Dzalẽ ƒe agbɔsɔsɔ tsa. Eya na azã agba lololo ke me hã azã eye woƒe akple ɖati alo ati yi ke akɔ blu me hã ana be anya size ke ke azã. Meka ɖe edzi be mia ƒete mi le ekpɔ nyuie ɖe le ablu me va se ɖe eme ke eme nyuie. Mekpɔ be meblu me vɔ ta magakɔ etsi agakɔ kpee. Ele me blua eto eyiwo ke nelé ɖe to ƒetea nanɔ eblu nyuie be yawo hã no ge ɖe agba me be wòate ŋu blu nyuie ɖe. Efia ne míkpɔ míakpɔ be míaƒe dzalẽa ele smooth. Mídze dzalẽ wɔ ƒete nye ma. Ta fifia míaƒe soap base kple salt kple tsie la eblu nyuie ɖe ta fifia la míakɔ míaƒe ewɔ susɔe yiwo ke ne susɔa akɔ aƒo ɖe eme. Ta gbãtɔe nye booster alo booster rice. Ele etsitɔ eye wògale abe mɔlikui ene. Eyi ke ne dze ŋua eya azã alo ne eyi ɖe ƒleƒe eyi ke ekpɔ la ate ŋu azãe faa. Ame ɖewo tsɛ wozãna ekutɔ leke kple etsitɔ. Wo ƒete dɔ ɖeka wɔlawo nyo gake enyea ne menya kpɔ ekutɔ ko la esɔ gbɔ nam. Ewɔna dɔ nyuie ɖe. Be wòle abe mɔli ta ne ede eme la awɔ ɖe enua me abe mɔlikui eƒo ɖe etsi me megatsi dzi o. Wo ƒete ele nyinyi ɖe emegbe. Ne ekpɔ be yi bli ɖe eme nyuie ɖe vɔ koa, ke nakɔ woƒe thickener ɖe eme. Nakɔe ɖe eme blewu elabe eɖoa ŋɔtime ne ame. Ta nakɔe ɖe eme. Bɔbɔe ɖe eme ŋutɔ ne nakɔe ɖe eme. Ke míaƒo míaƒe preservative hã ɖe eme. Nablui ɖe eme blewu. Nenye be meblui ɖe eme nyuie ɖe o la, awɔ ekɔ ekɔ ɖe eme. Nenye awɔ ekɔ ekɔ ɖe eme koa, efia be dzalẽ la mele wɔwɔ gbe nyuie ɖe o ta agbɔ dzi ɖe ablui ɖe eme. Emɔnu bubu tsɛ nye be ate ŋu aƒoe ɖe etsi me gbã, ablui ɖe etsie me, wòablu ɖe eme nyuie ɖe vɔ hafi atrɔe ɖe edzi atse mɔnu ɖeɖe li. Gake ne ekpɔ be ne ekɔe trɔ ɖe eme zi ɖeka ablu nyuie ɖea, ekema ate ŋu azãe abe le yi ke mezãe fifia. Ta fifia fia be enu yiwo katã ne hiã be míaƒe dzalẽ newɔa, eyi ɖe eme vɔ. Ta nu yi ke ne susɔ koe nye be míazã, míakɔ etsi akɔ ɖe edzi ale be thickness yi ke dim mílea, ne mínya kpɔe koa, efia be míwɔ adzalẽ vɔe nye ma. Fia be etsie yi dzia, eme le eblu la, enu yi ne le dzɔdzɔe nye be ele toto ɖe edzi. Etsi ayi. Fifia etsie koe susɔ ne wòayi ta etsie anɔ yi va se ɖe eme ke measurement alo agbɔsɔsɔ ke dim míle kple thickness ke ƒe dim mílea ne wòakpɔe. Fifia megaƒo tsi ɖe edzi boŋ ele be ne wòanɔ light gakea egato wu dze agbagba nàblui nyuie ɖe be bubluɔ ƒete nenɔ even. Totoa nenɔ even le akpa sia akpa. Ko nakɔ tsi ɖe edzi. Anɔ eme blu anɔ tsi kɔ ɖe edzi va se ɖe eme ke eme tu fifia eme petee ete kpehee eto nyuie ɖe ta anɔ blu anɔ etsi kɔ ɖe edzi va se ɖe eme ke eme etu. Etsi agbɔsusu yi ke azã adzidze da ɖe anyi hafi adze edɔ gɔme. Menye be anɔ wɔ hafi anɔ dzidzɔ. Ne ewɔe nenema ata flu be woƒe quantity ke ƒe die le la ata tso me loo alo made o ta adzidze etsie agbɔsusu me akɔ da ɖe anyi. Ta tsi agbɔsusu me ma eya ko azã akɔ abui. Eƒe dzalɛ ewa nyuie ɖe gakea toto egale eme wu le yi ke medzi ta mabui nyuie ɖe. Eme gade etsi mamlɛtɔ. Míewɔ vɔa ke míakpɔ be edze fu tso ɖe eta eye ne mikpɔe nyuie ɖea miakpɔ be eme me nyuie ɖe fine. Míaƒe booster ya koe le eme abe mɔlikui ene. Wo petee ele nyinyi ɖe megbe ta dzitsitsi mele ŋu o. Ta fifia thickness ke ƒe dzi me la eya nye eyi me kpɔ. Ta makpɔ gbɔ be mebui nyuie ɖe afi sia afi la thickness ma yae le esi. Ta eyi ke mebui nyuie ɖe vɔa, míwɔ míaƒe dzalɛ vɔ. Enu yi ke ne susɔ koe nye be míade míaƒe perfume kple colour koa ke ele ready enye ma. Ta perfume yi ke míazã lemon fragrance alo edɔŋti ƒe ʋuʋu ɖe le esi. Ta eya míakɔ ɖe eme. Míekɔe ɖe eme ke ebui nyuie. Ah, efia le ʋuʋu ŋutɔ. Zi geɖea mezãna lemon fragrance na liquid soap elabe ne ekɔ le asi klɔa, ele ŋɔtime ɖo na wɔ la, eʋluna nyuie ale be ne eklɔ asi vɔ alo eklɔ agba vɔ tsa ana be woƒe asi anɔ ʋuʋu lilililili fine. Fifia míebui ɖe eme vɔ ta míakɔ míaƒe colour ɖe eme. Zi geɖea colour ne eƒle ƒea, powder wònye gake ne nyi meva la ke mekɔe de container me le ke meƒo tsi ɖe edzi kple susu be ne be mazẽa menye zɔ maganɔ etsi tɔe o. Ta mawa vi ɖe akple ɖatsie ŋu. Kpɔ be míaƒe liquid soap enya le kpɔkpɔ xoxo ɖe. Atanza colour ke wòe ŋutɔ edzi. Colourwo li vovovovo. Ta ne nye be eyi ɖe store me eƒle ƒea, yawo ŋutɔ kura woabia wo be colour ka di ele. Perfume woabia wo be perfume ka di ele. Ta ele be nànya perfume kple colour yi ke di ele hafi nàyi. Ne ede me colour mete me na woa, ade me va se ɖe eme ke colour ƒe agbɔsɔsɔ yi ke di be nenɔ mea, wòa anɔ me. Magakɔ vi ɖe ku ɖe eme. Abe míaƒe ingredients wo ƒetee megblɔe do ŋgɔ nye chemical ta míaɖe asi le eŋu ale be ne míɖe asi le eŋua atsyɔ nu dzi ana be reactions wo ƒetee woata awɔ nyuie ɖe. Kasia wòwɔ nyuie ɖe vɔ after about 8 hours la ne míva kpɔea eme akɔ anɔ very transparent. Ya wɔe be míaƒe liquid soap-a ne míkɔe de bottle mea enɔna transparent. Method ne ezã method ke la akpɔ transparent liquid soap. Method bubu le yi ke azã ingredient bubuwoe le. Yatsɛ ne ewɔea akpɔ liquid soap fine gake eya me la mekɔna o gake yatsɛ liquid soap ya wònye. Gbe bubu gbea, míasrɔ̃ eya tsɛ. Eya ta nɔvinyewo, míaƒe liquid soap wawae nye ya. Mexɔ ɣeyiɣi kura o, mesesẽ o. Tɔwo koe nye be nàkpɔ woƒe ingredientswo ko la, awa woƒe liquid soap. Mawu na ayra wò eye wòado ŋusẽ wò be agbe nenɔ mewò. Míagado go. Do gom le description box me. Bye bye.